Ku civugo kivuga kiti amagara yo mu mutwe n'uburenganzira bwa kiremwa wese, ishirahamwe ry'abahinga banonosoye ivy'imibano, inyifato n'imibereho bariko barategura ihiganwa ry'indirimbo ivyese amazina bizoba bifatiye mu gukingira indwara zo mu mutwe. Alain Joseph Hatungimana arongoye iryo shirahamwe mu kiganiro yahaye abamenyesha makuru kuri uyu wa kane igerekerezo rya kabiri Munyonyo umwaka w'ibihumbi 2023 mu gisagara ca Bujumbura, avuga ko iryo higanwa bariteguye biciye mu ndirimbo kugira ngo habemwo gutanga inyigisho zijanye n'indwara zo mu mutwe. Dukeneye indirimbo iri mu Kirundi, indirimbo yisunga ico civugo twavuze kivuga kiti amagara yo mu mutwe n'uburenganzira bwa kiremwa muntu. Muri aho ashobora gukoresha mu gukinga, ashobora kwerekana ingene bovugwa, ashobora kwerekana ivyokorwa kugira ngo duteze imbere amagara yo mu mutwe. Hanyuma ubwa mbere bazoturungikira kuri ngurukana bumenyi, email yitwa indirimbo 2023@gmail.com. Nukuvuga ngo uwo muntu arandika indirimbo akayishira muri format Word canke PDF, akashirako umwidondoro wiwe, amazina, agashirako ni nimero za telefone, hanyuma akaca yandika indirimbo yiwe akaca yiturungikira. Iyo tuzovyakira gushika itariki 9. Inyuma yaho tuja twegeranya bamwe bose bagira ico bakoze kugira ngo turabe abafise inyandiko abanditse indirimbo nziza, hanyuma dukuremwo abashika 40. Abo 40 rero ni bazoca baja guhiganwa mu gice gikurikira. Bazoca baza baziririmbe bimwe mwita acapella imbere ya jury, hanyuma jury itoremo abo babona yuko baririmbye neza, amajwi yabo ameze neza, sinzi bimwe bita imidiho ijanye n'indirimbo, kugira ngo turonke ikintu dufatiro kugira ngo umuntu yumvise indirimbo nivyo arashobora kuyitamba cyangwa akayumviriza ryohewe, mugabo kandi ashobora kumva n'amajwi meza kandi avugitse neza. Hanyuma ubugira gatatu abo bantu bazoca baza mu gice ca demi final aho bazoririmba bafise ivyuma. Nukuvuga ngo umwe canke uwundi arashobora kuba selon y'umudiho yashimye, bace bagira baririmbe kw'ivyo vyuma vyabo, hanyuma turabe abashika 20 ba mbere. Muri final niho rero abo 10 bazoba batowe nibo bazoja muri final, hanyuma abo rero nibo bazoba bafise kuja muri studio bakanregistra indirimbo yabo yose, hanyuma bakaca bayizana muri final iri produit fini. Nukuvuga ngo umuntu azoja muri studio nuzoba yashitse muri final. Ivyo rero twabigize kugira ngo ubwa mbere dukinge ko umuntu aja muri studio ugasanga yavuze ibyo yishakiye. Ubwa mbere usanga byamutwaye amahera, ugasanga ntiyashoboye kugira indirimbo ishika kure. Ubwa kabiri ugasanga ni wa wundi acasigira yidoga ko yabeshwe. Mugabo amaze gushika abazoba bashitse muri final, nuko izo ndirimbo ziba zifise ubutumwa dushobora no kuzibagirira promotion, nimba turi ha radio kugira ngo azozivuze, nimba tuzobagirira sinzigira nimba ari media tour, bagende izo ndirimbo zabo zishobore gushika mu maradio kandi zivuzwe naho baba bataronse ubushimwe, kubera ko uzobashitse muri ico gice kamwe mazo bafise ico kudandaza. Iyi competition rero ni kugira ngo dusubire inyuma turabe mbega mu Burundi hakenewe iki. Twarigishije abaganga, harigishijwe mu kibano, ni gute umuntu yogerageza gukoresha ubundi buryo kugira ngo dushikire benshi bashoboka. Nagenda bitse yuko ushikuye umunsi turiko turavugana dufise indirimbo imwe nayo nyene nshaka ku radio gake yitwa Si Abasazi, yaririmbwe na Cedric Bang.
turakeneye kumva yuko kuririmba tutategerezwa kuririmba urukundo gusa. Nitwashira imbere izi ndirimbo zihamagarira abantu gukingira gufasha abagendana indwara zo mu mutwe, nivyo tuma dushika ku kindi kintu gikomeye. Kuri Islam twayise competition nayone iri kumwe niyo y'umuziki, hama ikabitegekanijwe mu matariki yo kuva itariki 13, itariki 18 n'itariki 23 na 28 kwa ukwezi kwa Munyonyo. Hama tukaba twabipanze yuko bwa mbere uwo muyabaga azoba kwije ari mu myaka iri hagati iri munsi y'imyaka 24. Hanyuma kandi azoyandika, hanyuma ayirungike kuri ngurukana bumenyi, ubuhinga ngurukana bumenyi yitwa islampsv2023@gmail.com. aho azobanza kurungika ubwo rwandiko sigura ayo majambo arimwo ubugwayi bwo mu mutwe ko ari novuga yuko ari nk'uburenganzira bwa kira mu kirema dufise. Hama akaca ahejeje kuyirungika, hazobaho iyo tariki 13 nababwiye ni ya mbere yo gutegura gutoramwo uwa mbere canke novuga ba 40 ba mbere banditse iyo slam nziza. Hanyuma itariki 18 tuyise quart de finale kugira ngo banze dukuremo muri babandi 40 dukuremo dushiremo 30 bafise novuga yuko ari nka slam yoba ifise amajambo akwiye kandi amajambo afise ico novuga message igomba gushika kuri umuntu wese azogomba kumva iyo slam kuntu izo bimeze. Hanyuma itariki 23 kwezi kwa Munyonyo nyene hazoba ari demi finale, aho tuzoshobora gukuramwo 10 bazoba baja muri finale. Abo nabo tuzoba tubona yuko bazoba bashobora kuja imbere bakavuga iyo slam yabo, kandi twumva no mu gihe azoba ariko arayivuga ariko arashiramwo novuga nka son yiwe tuyumvirije, tukabona yuko harimo message, hakaba harimo nuko yoba ariko aragomba gutanga message kwiye. Hama le 28 Novembre niho hazoba hari finale, aho tuzotoramwo batatu ba mbere nkuko bizoba bimeze no mu muziki. Hanyuma kandi ikindi naco mu kurungika kuri iyo email twavuze, bazorungika amajambo azoba yanditse novuga nka text, hanyuma bongere bifate n'amajwi twumve uko kuntu aba ari karategura iyo slam, ukuntu ashobora kuyivuga. Hanyuma kandi irateguwe mu Kirundi, azoyitegura mu Kirundi canke ayitegure mu Gifaransa, muri français canke ayivuge mu Congereza, bivanye nuko azoba ashobora kuyivuga. Bikaba bitekanije ko iryo higanwa rizosozegwa igenekerezo rya 28 Munyonyo mwaka wa 2023, hakazoshimirwa abagera ku 10, aho uwa mbere azoronswa umuriyoni n'ibihumbi 500 n'urupapuro rusinyeko n'umushikiranganje mu byo ajeje harimwo amagara y'abantu. Uwa kabiri aronswe umuriyoni n'ubwo rupapuro, uwa gatatu aronswe ibihumbi 500, indwi basigaye bazoce baronka utundi tuganuke.